Narigereirie buna omo omosenator one okong'a omogeni akwane amang'ana aria. Bono ng'are gotebia amang'ana aria, abananchi are Abananchi, gotebia, and I want to ask you a very simple question, bono keria are kobatebia inki bagokora, inki bakore ki? No, let's be realistic. Ekero abatebirie. Ekero abatebirie inki bagokora. So okong'a omogeni is also another problem we have. Because baria abatebi iga aria, forum ki achia kobateberia? Ere na oversight. Ekero anyorire ng'a chiripoti echi nchire from Amarogo aya abwate aria. Yes. Iga ako agako nabwate evidence ago file even he can as well file the case. Namanyete richiko ria oversight. Agende that through course egere a execute his roles. Inche siasa eye okona goakwa ng'a bono chibesa nchiria chiachire inki ogotiga omong'ina oikaranse iga aria ng'a World Bank, omong'ina inki Gocha amaete gose World na amatanga. Eh, omong'ina oria inki amaete World Bank. Taratebia abanto kwanza ng'a World Bank ninki, ekero chiabete allocated, nabatebeti ng'a chibesa nchiria chiachire mokure Ekero mono, baborie ng'a chibesa mokure mono, chiachete nchirakora chitumeke. emeremo chibange gokora. Kwaigure? Eh, another thing, why do you think batige gokorera egasi pamoja nere, buna egavana? Nyaribo na Okong'o omogeni iga enga omoibi na omorogi. Those people babwate their own missions because aye this is also another problem we have because he's not executing his roles buna koreng'ana na abanyamira gose intwe abasae toibe nyamira totagete. Okong'o omogeni that is not the right forum abwenerete gokwamera. Abwenerete goikwanera arari senate kwaigure gose kotini. Is when toramorore koba mwokozi wa Nyamira. If I'm, if I'm wrong, wananchi can judge me. Intwe eye nere eubi one of the eh, eubi togochi gofagia engaki togochi go go represent abanto ba Nyamira. Binto binde mbire otatebe iga aria aye kora bo. Bono ngateba ng'a chibesa nchire chiaruetwe ching'ani iga korwa World Bank, World Bank nasegeti chibesa echio chigocha chiakanwa gochia iga naende twacha twaegwa lakini bono ase eng'encho twachire iga na iga na iga we have recovered this much. And I could wish egento buna ekio. You want to tell me ng'a okong'a omogeni tamanyete ng'a World Bank allocation yakoretwe Nyamira in the first case, gose namanyete? Bono inche acha gokwanera iga, I think they are eating from the one, one packet and they are using tricks chiokotobeka boronge bobe.